Нохчийн, Ӏарбойн диаспорийн декъашхошна юкъахь хилла луьра тийсадаларш толлуш ду Берлинехь. 11 стаг лаза а веш, вовшах леттера уьш Германин шахьарахь стохка гурахь. Герзан метта цара лелийнера уьрш, жовнаш. Даханчу еарин дийнахь, чиллан беттан 18-гӀачохь, Берлинехь 100 полисхочо шуьйра дӀаяьхьначу рейдашкахь лецира оцу инцидентан бехке хеташ ши стаг. Цкъачунна хууш дац, муьлхачу къомах схьаваьлла ву и шиъ. Наркотикаш, герз лелорца доьзна хӀусамех хьовса 20 ордер ю Ӏедалхоша елла аьлла хаийтина Берлинерчу прокуратуро шен твиттерехь. Ja, man muss schon feststellen, dass seit zwei, drei ТӀаьхьарчу шина-кхаа шарахь оха тидам бина Берлинехь санна къилберчу Рейн-Вестфалехь федералан лаьтта тӀехь вовшахтоьхначу зуламхойн тобанашца юкъахь кланаш талораш дарх чӀогӀа дийца даккхарх. ХӀинца политикана тӀетовжийла ю тхан. Оцу тӀехь белхаш беш ю кеп-кепара Ӏедалхойн органаш, полици йоцург кхидолу дакъош а цхьаьна. Ӏаламат мехала ду иза. Политикан Ӏалашо хилла цунах. Дика ду пачхьалкх оцу юкъа гӀортарна. Зуламаш лелор марсадалар хӀинццалц пачхьалкх кхечу агӀор хьоьжуш хиларна дара. Dass der Rechtsstaat zu oft, zu lange weggeschaut hat. Иштта цара дийцарехь, таллам бар доьзна ду нохчашна, Ӏарбошна юкъахь стохка лахьан баттахь иккхинчу конфликтца. Цкъачунна немцойн полисхоша ма-дарра хоуьйтуш дац оцу леринчу операцех. Меттигерчу хааман гӀирсаша къадинарг ду, клан Ремо цӀарца вовшахкхетта зуламаш лелорца уьйраш лелочу Ӏарбойн доьзало полисхойн терго тӀе озийна хилар. Оцу тобанхойн декъашхой шеконехь бу, цара Германин музейшкахь даккхий къоланаш дина аьлла. Стохка Дижонехь Нохчийчуьра, Алжирера, Мароккера бахархошна юкъахь дахделла къепедацарш лаьттинчул тӀаьхьа масех бутт баьлча иккхира ехначу гурахь Берлинехь конфликт. Дерриг а доладелира зорбанаш яздарехь 16 шо долчу нохчочунна йиттинчул тӀаьхьа. ГӀалахь наркотикаш юхкуш йолу кӀошт балехь латточу наха дина и зулам бохуш чӀагӀдора нохчаша. Ткъа гурахь Берлинехь дов далар доладелира нохчийн кхиазхочунна тӀелатарца. Ӏарбойн орамаш долчу кхаа стага йиттинера цунна нохчийн Берлинерчу диаспоран векало бахарехь.